Inggih. Riwau puput sakadi asapunika daging panguduh Ida Hyang Narada, nuli mamargi né mangkin Ida Hyang Kama. Nuju Maha Meru Giri. Yan mungguing sapamargin Ida Hyang Kama punika nuli jumujug ngungsi punika genah Gunung Mahameruné. Linggih Sang Hyang Siwa. Duaning wantah irika genah Ida Sang Hyang Siwa nglarang yoga. Tan carita naring anu. Sakémaon nénten ja panjangang titiang nyaritayang pamargin Ida Hyang Kama rikalané ngungsi Gunung Mahameruné. Gelis kocap sampun prabata. Nanging sané mangkin gelisin titiang antuk nyaritayang pamargin Ida Hyang Kama, kocap sampun mrasidayang Ida rauh. Maring linggih Ida Hyang Siwa. Matapa. Né mangkin sampun Ida Hyang Kama rauh ring puncaking Gunung Mahameru. Genah linggih Ida Sang Hyang Siwa nglarang tapa. Nuli Ida Mangastawa. Inggih. Risampun Ida Hyang Kama rauh irika ring Gunung Mahameru nuli gelis. Ida malinggih nunggalang sabda bayu idep. Ngastawa anggan Idané. Sang Hyang Semara Kastuti. Rikala Ida Hyang Kama nunggilang pakayunan, wantah ngacep Linggih Ida Sang Hyang Semara. Tur ngijapang maring cita. Risampun kastawa Ida Hyang Semara nuli nglantur né mangkin Ida Hyang Kama. Ngranjingang ngincepang ri sajeroning pakayunan. Hyang Siwa kagoda sampun. Risampun nunggilang pakayunan ngincepang Ida Sang Hyang Semara, nglantur né mangkin Ida Hyang Kama ngulgul tapan Ida Sang Hyang Siwa. Panes bara karasayang. Risampun Ida Hyang Kama ngrangsukang kawisésan Sang Hyang Semara, panah asmaralah dilepas. Nika mawinan jeg iba uyang pakayunan Ida Sang Hyang Siwa. Nuli raris Hyang Siwa. Nglebar yoga. Duaning kawisésan panah asmara punika sané katiwakang, mawastu jeg inguh paling Ida Sang Hyang Siwa, detak jantung berdenyut kencang nerugtug anggan Idané, nika mawinan sané mangkin nglebar yogan Idané. Limbang jeroning pikayunan. Duh, Déwa Ratu Agung mapangsegan, maplengek, bengong Ida Sang Hyang Siwa, ngayun-ngayunin ri sajeroning pakayunan Idané. Déwi Uma Riantukan sampun katuek, sampun keni panah asmara, jeg prajani inget tekéning rabi. Ida Betari Uma punika sané kaélingang. Marawad-rawad ring cita. Méh Déwa Ratu Agung, jeg prajani rasa kangen, rasa rindu tekéning rabi. Don kraras makresekan kadéné rabi, prajani da jeg setata éling tekén rabin Idané. Rasa Déwi Uma tedun. Tan péndah waluyaning kaluihan Ida Betari Uma sané rauh ngamaranin asapunika kapikayun antuk Ida. Mangoda Ida Hyang Siwa. Rasa-rasa kaluihan kaayon Ida Déwi Uma sané rauh ngulgul ngoda anggan Ida. Sangka tuwi. Sang Hyang Siwa. Duaning yén sampun kaluihan kaayon Ida Déwi Uma sané ngoda ngrangsuk ring kayun, majanten sampun Sang Hyang Siwa tan sida antuk ngengsapang, tan sida mangelak Ida Sang Hyang Siwa.